Kazu ró Haksolok oras ne'e iha hela Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, PCIC, tanba ne'e husi KAK hala'o ona enkontru ho Ministériu Públiku hodi haree kona-ba prosesu ne'e. Komisáriu KAK Rui Pereira ba jornalista sira iha Farol Tersa ne'e dehan, kona-ba kazu ró Haksolok ne'e hala'o ona enkontru ho Ministériu Públiku, i sira mós informa ba malu oinsá solusiona kazu ne'e. Ba oin tuir informasaun ne'ebé iha, solusaun mak dala ruma KAK no PCIC servisu hamutuk oinsá bele konklui investigasaun ba kazu ró Haksolok, maibé sira mós sei hein rezultadu auditoria. Nia dehan, oras ne'e sira mós rekolla hela dokumentus kona-ba kontratu sira, no sira iha ona dokumentus balun, iha ona provas balun, presiza kompleta provas no sasin sira. Komisáriu ne'e mós afirma, iha enkontru ne'ebé halo ho Ministériu Públiku, sira sei buka hela dalan atu KAK hamutuk ho PCIC kontinua investiga ka atu foti fali prosesu husi PCIC entrega mai KAK. Iha fatin hanesan, Diretór Investigasaun KAK, José Verdial dehan, prosesu ró Haksolok uluk iha KAK, maibé momentu komisáriu seidauk iha, sira remeza tiha ba iha Ministériu Públiku. Terezinha de Deus, STL News.